Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bulaşık makinesinde konserve yöntemiyle karışık turşu tarifim var. Hepsinden ayrı ayrı koyacağız. Çok lezzetli oluyor. Kıyır kıyır. 2 yıl bile açmasan kavanozun kapağını 2 yıl bile sağlam kalıyor arkadaşlar. Bir kavanoz geçen yıldan ayırdım. Sizlere onu göstereceğim. Geçen yılda tarifini vermiştim. Bu yıl tekrar veriyorum. Şimdi gerekli malzemelerimiz: 3 adet havuçumuz var. Kabuklarını soydum. 1 tane limonumuz var. 1 kilo acurumuz var. 1 kilo kornişon salatalığımız var. 1 kilo keleğimiz var. Birazcık biberimiz var. İnce tatlı biber kullanıyorum. Dilerseniz acı da kullanabilirsiniz. Böyle ince acı süs biberim var. Bir de tombul biberlerimizden var. Kırmızı biberimiz var. Miktarı önemli değil. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Sarımsağımız var. Nohutumuz var. Turşulu kaya tuzumuz var. Ve üzüm sirkesi kullanacağız. Dilerseniz yapımına başlayalım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar, geçen sene makinede verdiğim turşuyu açmadım. Özellikle bu tarifi bekledim. Sizlerin güvenle yapabilmeniz için. Şimdi açıyorum. Nasıl olmuş? 1 yıl oldu. Açmasam 1 yıl daha kalır arkadaşlar. Konserve yöntemiyle yaptığım turşum. Kapağı da maşallah çok güzel. Şimdi kapağını açalım. Gördüğünüz gibi havası yeni çıktı. Suyu da çok güzel arkadaşlar. Cam gibi dusturu. Kendisi de kıyır kıyır oluyor. Bu tarifimi, bu turşumu makinedeki tarifimde görebilirsiniz. Bir göz atarsanız arkadaşlar. Özellikle bu tarifi bekledim. Arkadaşlarımız sordu. Güzel oluyor mu? Keşke bir tane açsaydın diye. O anda dönmemişti ama şimdi bir tanesini böyle beklettim sizler için. Çok lezzetli gözüküyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle kıyır kıyırlığı bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Hiç erime yok, çürüme yok. 1 yıl daha açmasanız konserve yöntemiyle bu turşu kalır. Şimdi bu turşunun tarifini sizlere göstereceğim. Malzemelerimizi doğrayarak başlayalım. Bu arada kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Acurlarımızı bu şekilde yan yan doğruyorum. Dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. İsterseniz de kavanoza böyle ortadan bölüp de dikin dikin de koyabilirsiniz. Acurlarımızı doğradık. Şimdi de aynı şekilde havuçlarımızı da doğruyorum. Kanalımda bir sürü turşu tarifleri var arkadaşlar. A'dan Z'ye diyebilirim. Makinede var, normal kurulu var. Hepsi de birbirinden güzel. Kanalıma göz atarsanız onlardan da faydalanabilirsiniz. Şimdi de salatalıklarımızı doğruyoruz. Bu arada havuçlarımızın kabuğunu önceden soymuştum. Salatalıklarımızdan sonra keleklerimizi doğruyoruz. Tepe kısımlarını alalım. Böyle bu şekilde ortadan bölelim. Bu iç kısmı biraz büyük olur da çok çekirdekli olursa şu şekilde ortasından çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Böyle küçükse direkt doğrayabilirsiniz. Ben çok çekirdekli olanları bu şekilde ortasından çıkarıyorum ama bu çok taze. İçinde bunu bu şekilde doğruyorum. Böyle 3'e 4'e bölünecek şekilde büyüklüğüne göre doğruyorum. Çok da büyük olursa, dediğim gibi çekirdekleri büyük olursa bu şekilde burayı çıkartabilirsiniz. Direkt de doğrayabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize göre. Biberlerimizi de bu büyüklükte doğrayalım. Bu arada kavanoz kapaklarımızı 5 dakika kaynatalım. Biberini de doğradıktan sonra sarımsaklarımızı ince ince doğrayalım. Sarımsaklardan sonra limonumuzu da küçük küçük doğrayalım. İsterseniz limon tuzu da kullanabilirsiniz. Limon kullanırsanız daha da iyi olur. Doğrama işlemlerimizi bitirdik. Şimdi üzerinden biraz acı biber ekliyorum. Hepsini harmanlayıp karıştıracağım. Diğer kalan acı biberlerimizi de küçük kavanozumuza ayrı şekilde koyacağım. Acıyı isteğe göre koyabilirsiniz. Ne kadar acı seviyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Şimdi hepsini güzelce harmanlayalım. Güzelce karıştırdım, harmanladım. Şimdi sıra geldi kavanozlarımıza koymaya. Böyle 1 kiloluk, yarım kiloluk kavanozlardan kullanacağım.
Süs biberlerime de 300 milimliklere koyacağım. Bu şekilde zaten hepsini harmanladık. Karışık bir şekilde kavanozumuza koyalım. Şöyle de bir ığşalayalım. Yerine güzelce otursun. Bu şekilde kavanoz kavanoz yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi hiç bozulmuyor. 2 yıl kalsa bile kıtır kıtır kalıyor. Ben güvenmesem bu kadar kavanozları doldurur koyar mıyım? Bir sürü turşu tarifim var. Şöyle elimizle yerleştirelim. Biraz da yer kalsın. Nohutunu, sarımsağını koyacağız. Bu şekilde bütün kavanozlarımızı dolduralım. Kavanozlarımızı doldurduk. Tam 6 tane kavanozumuz çıktı. Bu şekilde kırmızı biberimizi de yarım kiloluk kavanozumuza koyuyorum. Bu saplarını kopartmadım. Fazla uzunlarını kestim. Güzelce tertemiz yıkadım videoya başlamadan önce arkadaşlar. Onu demeyi unuttum size. Bütün malzemelerimizi önce sirkeli suda beklettim. Sonra güzel bir şekilde tertemiz 2-3 kez yıkadım. Bu şekilde saplarıyla koyuyorum. Eğer çıkartmak istiyorsanız çıkartabilirsiniz ama bu şekilde koymanız daha iyi olur. Elimizle sıkı sıkı yerleştirelim. Kavanozumu yarıya kadar koydum. Şimdi biraz da acı süs biberlerden koyuyorum. Birazcık acılık versin. Kırmızı biberim tatlı. O yüzden biraz da süs biberi koyuyorum aralarına. Şimdi tekrardan kırmızı biberimizi koymaya devam edelim. Kırmızı biberlerimizi de koyduk. 2 tane yarım kiloluk çıktı. Bir tane de 300 milimlik kavanozumuzla çıktı. Şimdi süs biberlerimi de bu küçük 300 milimlik kavanozlarımıza koyuyorum. Yaparken bu şekilde biber turşunuzu da aradan çıkartabilirsiniz. Gerçekten çıtır çıtır oluyor. Süper bir şey oluyor. Böyle açtığınız zaman bitene kadar hiç kararma olmuyor. Şöyle ışalayalım. Kavanozumuzu dolduralım. İsterseniz bu biberle karışık da yapabilirsiniz. İsterseniz böyle ayrı ayrı da koyabilirsiniz. Ben bir kavanozda böyle fikir olsun diye karışık yapacağım. Şimdi de bu tombul biberlerimizi koyuyoruz. Sivri biberimizden birazcık arttı. Şimdi biraz da bundan kalırsa karıştırıp küçük bir kavanozda koyacağım. Şimdi de kalan biberlerimizi birbirine karıştırıyorum. Az ondan kaldı, az ondan kaldı. İkisinde bir kavanoz anca olur. Bunu da bu şekilde kavanozumuza dolduralım. Kavanozlarımızın her birine dilimlediğim limonlardan birer dilim koyuyorum. Şimdi sıra geldi sarımsaklarını koymaya. 1 kiloluk kavanozumuz, yarım kiloluk kavanozumuz, 300 milimlik kavanozumuz. Hepsini ayrı ayrı göstermeyeyim arkadaşlar. Videoda vakit kaybetmemek için. Şimdi sarımsaklarını böyle elimle göz kararı koyuyorum. Büyüğe biraz fazla koyuyorum. Kavanoz küçüldükçe sarımsağını azaltıyorum. Hepsini bu şekilde koyuyorum. Büyükten küçüğe azaltarak koyuyorum. Sarımsaklarından sonra böyle büyük kavanozumuza 10-15 tane nohut koyuyorum. Küçüğe de 10 tane kadar koyuyorum. 300 milimliğimize de biraz daha azaltıyorum. Bu şekilde diğer kavanozlarıma da aynı şekilde koyacağım. Şimdi de üzüm sirkelerini koyuyorum üzerinden. Büyük kavanozuma 1 su bardağı üzüm sirkesi koyuyorum. Yarım litrelik kavanozumuza da böyle 1 su bardağından biraz eksik koyuyorum. 300 milimlik kavanozumuza da yarım su bardağı koyuyorum. Diğer kavanozlarımıza da bu şekilde koyacağım. Sirkelerinden sonra 1 kiloluk kavanozuma dolu dolu 1 yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Çok tepeleme değil, çok da silme değil. Bu şekilde 1 yemek kaşığı dolusu kaya tuzu koyuyorum. Ve kaşığımı değiştiriyorum. Yarım kiloluk kavanozumuza da tatlı kaşığıyla 1 kaşık koyuyorum. Bu kavanozumuza da yarım kaşıktan birazcık fazla koyuyorum. 300 milim olana. Diğer kavanozlarımıza da bu şekilde koyacağım. Tuzlarını da koyduktan sonra üzerlerinden soğuk su ilave ediyorum.
Sıcak su koymuyorum, soğuk su koyuyorum. Üzerlerini suyuna güzelce dolduralım, yarım kalmasın. Bütün kavanozlarımızın üzerinden sularını ilave ettik. Şimdi kapaklarını sıkı sıkı güzelce kapatalım. Turşularımız hazır. Şimdi sıra geldi makineye dizmeye. Turşularımızı makinamıza dizdik. Bu şekilde dik koymayalım. Kavanozlarımızın hepsini yatık bir şekilde aldığı kadar her yerini doldurabilirsiniz. Bu şekilde ben 4 tanesini de alt tarafa koydum. Alt tarafa büyükleri koyun arkadaşlar. Alt tarafın telleri daha seyrek oluyor. Küçükler bu şekilde aralardan aşağı düşebilir. O zaman pervanemiz çalışmaz. Kaşıklığı da kaldırıp buraları komple doldurabilirsiniz. Şu küçük kavanozlardan tekrar buralara koyabilirsiniz. Dilediğiniz gibi her tarafını doldurabilirsiniz. Şimdi makinamı kapatıyorum ve çalıştırmaya başlıyorum. Makinamızın derecesini ayarladım. 2 saat 20 dakika 65 derecede kavanozlarımızı kaynatacağız. Kesinlikle deterjan koymuyoruz. Sade suyla konserve yöntemiyle kaynayacak. Şimdi ben akşam saatlerinde açtım arkadaşlar. 12 gibi bitecek. Sabaha kadar açmayacağım. Bir kere açıp bakabilirsiniz. Bittikten sonra tekrardan kapatın. Sıcağıyla güzelce sapsarı sararsın. Kavanozlar da güzelce vakumlansın. Sabah oldu mu kaldırır yerine dizeriz. Detaylı olarak sizlere hepsini göstereceğim. Makinamızı başlattık arkadaşlar. Dediğim gibi hiç açmıyoruz. Bittikten sonra sabaha kadar içinde bırakıyoruz. Turşularımız hazır arkadaşlar. Akşam 11.30 gibi makinam durdu. Sabaha kadar açmadım. Gördüğünüz gibi turşularımız süper bir şey oldu. Sapsarı limon gibi sararıyor. Bu sarılıkta 2 yıl bile kalıyor arkadaşlar. Bir de üst bölümü göstereyim. Şöyle. Bu kırmızı turşumuz. Biberli. Kırmızı biberli turşumuz. Şöyle göstereyim. Karışık turşularımızdan. Bu ince süs biberimiz. Bu da tombul biberimiz. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden güzel olmuş arkadaşlar. Bir gün bekleteceğim. Bir günden sonra kavanozun bir tanesini açıp ertesi gün sizlere göstereceğim. Hemen de yemeye başlayabilirsiniz. Bir gün beklemeniz yeterli oluyor. Aylarca beklemenize gerek yok. İsterseniz hemen açın. İsterseniz 2 yıl koruyabilirsiniz. Turşularımızı bir gün beklettim. Şöyle bu kapaklarını göstereyim. Maşallah çok güzel olmuş. Böyle kapak havaya kalktıysa o kapak tutmamıştır. Ama turşularda %100 kapaklar tutuyor. Kapak atma olayı olmuyor. Gördüğünüz gibi kapaklar çok güzel oturmuş. Renkleri de bir gün bekleyince daha da böyle limon gibi sararmış. Tam istediğimiz turşu rengi. Suyu da cam gibi dupduru böyle. Bu durulukta da kalıyor arkadaşlar. Kesinlikle deneyin diyorum. 2 yıl kalsa hiçbir şey olmuyor. Şimdi bir tanesini hep birlikte açıp bir bakalım. Şöyle bıçağın ucuyla havasını alıyorum. Turşumuzu tabağa koyalım. Kıtır kıtır olmuş. Çok da lezzetli görünüyor. İştah açıcı. Ev yapımı turşu. Çok güzel bağışıklık güçlendiriyor arkadaşlar. Hele bir de virüse karşı birebir. Mutlaka ev yapımı turşularından deneyin. Hazır turşu almak yerine evde böyle kavanoz kavanoz kendi turşunuzu kendiniz yapabilirsiniz. Mutlaka da bu yöntemi deneyin. Şöyle göstereyim. Şöyle de bir kırıp sesini böyle çıt sesini gördüğünüz gibi kıyır kıyır şöyle kenara alayım. Kırmamın nedeni sizlere çıtır çıtır olduğunu göstermek için.
Evet arkadaşlar, bugünlük turşu tarifimiz bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.